أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Чил пис къарсурайла залзаладалди вичин. وأخرجت الأرض أثقالها. Ва чили вичяй акъудайла залан парар вичин, чилик галай кьван инсанар хкатайла ва яки хизинаяр. وقال الإنسان ما لها. Ва лагьайла инсанди: адахъ вуч хьанва? يومئذ تحدث أخبارها. А юкъуз ада, чили, вичин хабарар ахъайда, вуч авунатӀа гьар сада чилин винел. بأن ربك أوحى لها. Гьакъикъатда ви Раббиди адаз эмир гайивиляй. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. А юкъуз экъечӀда инсанар гьахъ-гьисабдиз кӀватӀнавай чкадай, жуьрейрин кӀапӀалриз чара хьанваз, абуруз чпин амалар, хъсан ва пис крар къалурдайвал. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Ва ни зерре кьван заланвал авай хъсан амал авунатӀа, адаз ам, адан савабар ахиратда аквада. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ва ни зерре кьван заланвал авай пис амал авунатӀа, адаз ам, адан жаза ахиратда аквада.